ya Kisii? Tikantebeng as the tikantebeng culture ngobere Inaro. Ilio konyoru monda maite ngabone kanje duality tindiko tebi bana. For example, anyore like this is an example. For example, my grandfather na gwata prostate. Na bora nyore era na manyite rekini bana ba mbakore tiki. Mbamanyiti. Bana biga ya kero bata manyiti mbakore follow up. Mbakore follow up. No muzeba no tebe nere chatware tateba. Ninkore follow up. Bone kindiki nali ikwanya koranga by the time abantu bakuja kumanyango bubuli mbaro it's already late. But yeka rumanyitenga, let's say again tungetukuruka family history near positive, especially for breast cancer patients. Karo family history near positive no gwente kokore regular tests, regular checkups, same to prostate. Eka rugwete positive family history engakini rugwente kwakore those checkups. Ligarego again ndikonyenke kutoka mapema management yako banse kugweka rego cha kutoka in the late stages. Nindo chena umunasi Doris Matiro Rotera na sole Doris nabwatenga nagane tikukwanera nasikendake ebikoru bigabiyo baroire ba cancer a breast usi cancer yorobere ebigukina se county ya Kisii uno mugusi imiyagusi yorongwa gusi. Why Doris? Onagani komentanga tari gusioka boroiro botagete komenta. Asobwa garen sengima. Boroiro buge bugaste komenta. Na gukoligereria rero ko compare gose gukorenganya amatuka ya rero na matuka ya gatwaitire. Rero cancer yabire n'uburwaire ke yani bwabeire common. Egintu kiagerero boroiro buga bo komenta chinsoni gintu kuruka chinsoni. Lero mongina narwarete takunyara goteba totebe mwana maybe abana baya abanene gose abaranyara gotebi nabamura kwanyora ngantori kunyara gusibuka ntebi omwana oyo wane gose no mumura gose ntebi Matilda nga nini gwetero bero rugando bwato muchando kwanyora omuntu okirire no muchando olioye bono kitamba cha wunduri bwenekero oburwire buli bwa mubekirense tari kunyara gotara bono bwatambukire bwakonire chinsemo chinyinge kwanyorekera kore tutari kunyara nonye namalyo kobona ko charaka kwebu nali maybe yakumusikia matuko kwarorire. Egento kende gyakabere gekogera encherege gatwana tebire nga chinaro abasachi bamaitenga barabumba ari kuri una breast cancer. Eke omubire yayitotobwate ne bwate chi hormones. Abasachamba bwate again hormone yechikoro ku progesterone na estrogen. Yes. Abasachamba bwate n'abasubati mbabwate. Again tuge kere etoba utingeringa abasubati quantity babwate gosebirengo babwate ebire igorake. N'abasacha ebiyabe bire sinse. That is why okonyoranga abasacha mbari ko ba affected mono buna abasubati bako ba affected. Again tokende kiya gatatu gekogero buroiro bwiga bo comment. Abantu tuwatwarire gentonga egento kero maite kanse kere gochaka teri gocha gegukoroma egocha abantu tuigwete karorora lakini it's very painless ngari gokoroma uchungu teyo bororomboliandi bono kwanyoranga mwanya abantu totali koroma gose totaigwete bororandonsi totageti ko gena nyagitari gako nangio kwa nyagitari ngengeri go affected ngeri go affect ya embiyo bono kwanyoranga ndaigwete bo begengwanda lero na enda mugondo ngonyara ndikolete bimache biane bono kwanyora omuntu oberire nyumba oborwire boli bwagendereire. Egento kende gekogera gento ngire tubwate gekorokunga gene mutation. Ekero mbantu nto amaite ntora egeriwa una intu gosetigante bo mugusigo sabantu mbaraba aweanga breast cancer neve netamboki uno mwana. Of course it's a rare case lakini ngo it's possible. One kero omuntu amaite nga maybe mamu mintona abwate breast cancer nere nari ebo kumanyanga bono na inche maybe tigangenda ndigyo riri munyagitari angorere screening. Because we have the genes chikoba transferred out yase abana baitu nabo chikonyara koba screened kwanyara koba kogote maybe you have this genes nabo chikoba chikonyara koba chigotambuka asororero bono igabantu mba nyagote banga gosenga ki cancer teri gotambuka ya cancer yorobere ntobwate erorero egotambuka yubonere genes yechibona bokonyoreka mumuntu nabo kwandorigere nabo munyagitari nabo gotebi. It's more of a medical term ta ngonya
na bono ntagito muntu oli olenga iwe. Yeah, we call them like we have the genes BRCA1 and BRCA2 echichiko nyarako bachigotambukiwa. Egento kende abantu banarirenga oborogi orobere rwane rwarenge buya maumi ntorobere ndwarenge ndwakinete na inche orobere oru na inche rwachakire buna rwachagete igo omonto naroga kare gotoroga ekige ni gento kere common sana okonyora omonto agogotainga yaya eporwaire oboiguma ete fulani maumi ntona abwate gose nenda ntiane nere ochitakara amenya minto orobere nere rogachaka igo bona abantu babekiro oborogi kubwa buna bara liboga bagotaka kumanya mononga ninki ekigana muntu maite gachakire gotebanga noborogi no chomotebi abakesana ebirengere bya byachirenga oboiga noborogi umuntu narogotochanda bono kwanyoranga tari kunyara gokonya kegeko ire birengere bya motebetinga noborogi bono gokonya oborogi obonere no kwenda gosina so munyamusira guseyando nsi asaranyare gokonyeka ikine kige ebine bintu byagerire oboroire oboiga bwabeire boko bobonge gose boko ba common mono asoro gongoro iga rwaito. Yes,